Wari uzi ko Imana ishobora kuba yarabitse inkomezi muri wewe, ikakubikamwo inkomezi zizorokora ab'iwanyu, zizorokora Abarundi, hanyuma nawe ugasanga wariyanjanjwe ko waratwawe na ba maraya, waratwawe n'ibinyoma, waratwawe n'ibiturire bitagira umutwe n'amaguru, waratwawe n'ububeshi n'ubujambo n'inkuru zipfuye n'ama critiques apfuye. Kumbura inkomezi Imana yari yazibitse muri wewe. Icyaha kimara inkomezi. Aho ugeze, nimba wumva ucitse intege, subira inyuma urabe ko ata cyaha woba warakoze cakumaza inkomezi, kuko icyaha kiramara inkomezi pe. Nicyo gituma benshi hari igihe batangura mu nkomezi, bagatangura mu muriro, araba ama projets agatangura ashushe, agashuha, mugabo icyaha ugasanga muri iyo projet atanguye kubesha, atanguye kugenda arementanya kugira aronke ubufasha, aronke iki, inkomezi zose hasi, ugasanga yarazimye. Abandi mu gikorwa c'Imana tugatangura n'inkomezi, ibitangaza bigakoreka, mugabo munyu mukaza usanga umuntu hasi, n'ibyo avuga ntibariko baravyumviriza. Ukaza usanga uravye neza vyavuye ku cyaha, akabandanya gukora kinanata, mugabo inkomezi zagiye kera. None Samusoni we ntiyinanase? Yarinanase ku munota wa nyuma, arinanata, aravuga ati: "Ntaco, pfume mpenukana na benshi, njyane na benshi." Arinanata, umushatsi ngo utanguye kumera. Yo, Imana ishimwe ko umushatsi batamugabo, umushatsi wagiye kumera, amaso barayanogoye. Mbega yari guca abaho gute? Za nkomezi iyo zigaruka ntaco zamufasha, kubera amaso bari barayanogoye. Utagira amaso, none watakaje iyerekwa, watakaje kubona iyo uri kuraja, wibaza ngo wokiza iki? Umushatsi utangura kumera. Ni hamwe umuntu yisubiramwo akavuga ati: "Yamarayo naramenje, naramenje," mugabo ivyononekara vyarononekaye. None ga mwigeme, nk'ubu uvuze ngo naramenje, inda yamaze kujamwo, emwe umwana azoguma ari icagirije. Nariko ndavuga yuko icyaha kimara inkomezi. Bamaso, bamaso, icyo cyaha cyakwizingiriyeko. Ku neza yawe senga. Mbega turisonzesha dukeneye amahera, tukisonzesha dukeneye ibyo kurya byo gufungura, ariko n'abantu bakeya bisonzesha kugira ngo Imana ibatabare, ibabohore icyaha cyari kibaboshe. N'abantu bake cyane, bake. Wewe kufise icyaha kikwizingirirako, gumye unavuga tugusengera. Icyaha cy'ubusambanyi byaranse kugiheba, icyaha cyo kwisambanya byaranse kugiheba. Wisonzesheje kangahe kugira ngo ushobore kugira inkomezi? Erega babiri baruta umwe. Wisonzesheje, uba ugiye gufata Imana mu kaniga ati: "Imana, ndagusabye, ndakuva imbere utambohoye." Isanzwe Imana iri mu ruhande rwacu, turwanya.